Selâm aleyküm! Hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bu 55 daqqa içersinde Qırım ve Qırım etrafındaki müim haberler üzerinde laf etecekmiz. Onıñ içün lütfen yayınımızğa qoşulıñız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim efte, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar. Ya da Skype-nı qullana bilesiñiz, atr.tv, bu bizim adresimiz. Buyurıñız, telefon açıñız, siziñ sualleriñiz bizler içün pek müim. Zira bizim yayınımızğa şimdi Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov qoşula ve onıñnen biz müim haberlerni laf etmege planlaştırdıq. Refat ağa, selâm aleyküm, nasılsıñız? Hayırlı aqşamlar. Sayğılı arqadaşlar, men daa bir kere tekrarlayım, Refat ağağa siziñ sualleriñiz olsa, canlı yayınımızda studiyağa telefon açmağa ve olarnı seslendirmege imkânıñız bar. Buyurıñız, telefon açıñız ve Refat ağa imkânı olğance sualleriñizge mıtlaqa cevap berir, dep tüşünem. Men ise, Refat ağa, sizle bugünki eñ aktual haberlerden subetimizni başlamağa isteyim. Bugün malüm olğanı kibi, Birleşken Milletler Baş Assambleyasınıñ üçünci komiteti işğal etilgen Qırımda insan aqlarınen bağlı yañı rezolütsiyanı qabul etti. Mına bu yañı rezolütsiyanıñ müimligi neden ibaret ve diger rezolütsiyalardan, ki olar beş, men yañlışmasam, nenen farqlana? Kerçekten de tünevin, tünevin, çünki burada saat farqlığı bar, tünevin New Yorkta Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ üçünci komitetinde Qırımda insan haqları haqqında rezolütsiya, leyha qabul etildi. Bu leyhanı 28 devlet tarafından teslim etilmişti. Ebet, Ukraina olarnıñ içinde ve Ukrainanıñ başlığından bu iş alıp barıldı. Leyhanıñ etrafında bir-eki ay çalıştılar ve çeşit devletlerin temsilcilerinen bu leyhanı bir işte böyle bir şekilge ketirmek içün çoq areketler yaptılar bizim diplomatlarımız. Ne olsa da, tünevin komitette bu leyha qabul etildi ve şimdi dekabr ayında Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ toplantısınıñ Genel Assambleya toplantısında qabul etilişi kerek. Şimdi soradıñız, geçen senelerde qabul etilgen leyhalarğa köre nasıl farqlıqlar bar burada? Bunı çoq söylemege mümkün. Birinciden, leyha 12 saifelik oldı. Mına men şimdi azırlandığım vaqıt siziñ programmağa kene de rus tilinde böyle diqqatnen her bir maddelerine baqtım. Çoq böyle qısqadan söyleycek olsam, burada birinciden şimdi bu leyhada tartışma yoqtır, Qırım işğal etildimi, işğal etilmedi, çünki keçen seneleri Qırım işğal etildi, Rusiye işğalci bir devlet deyip, bu mıh qaqqan kibi bu rezolütsiyalarğa bu netice yazılmıştı ve gidirilmişti. Şimdi bu leyhada Qırımda işğal etilgen, Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda neler olıp keçe, insanların haqlarına nasıl Rusiye tarafından qarşılıqlar bar ve dünya tarafından neler neler yapılışı degil de, işte Rusiye, Rusiye işğalci devlet olaraq bütün bu haksızlıqları toqtatsın ve Qırımnı işğal topraq olaraq boşatsın deyip böyle burada fikirler ketirildi. Olarnıñ içinde qırımtatarlarnen bağlı az degil ayrıca istekler ya da sorular Rusiyege. Şu arada Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlandı, iptal etilsin ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları ve rehberleri Qırımğa girmesi ve yaşaması serbest olsun. Aynı zamanda bu hapiste olğan kişilerimiz azat etilsin. Eki kişimizniñ orada soyadları da kösterildi. Şimdi doğru hatırlasam, Kuku Emirüsein ve Server Mustafayev ve çoq digerleri de öyle añlatıldı. Çünki em önemlisi maña köre o ki, bu qabul etilgen leyha işte bütün devletleri Rusiyege işğal devlet olaraq Rusiyege böyle davransınlar ve Rusiye bu işğal etilgen Qırım toprağını azat etsin dep işte bu manaya ketirgen. Zaten rusiyelilerniñ reaktsiyasına baqacaq olsaq, rezolütsiyanıñ ne qadar sert olğanı Rusiyege qarşı añlaşıla, zira onda özüniñ narazılıqlarını endi bildirdiler ve memnün degiller böyle bu rezolütsiya Ben sebebinden. sabadan, sabadan bugün seyir ettim de bu Maşa iz Kremlâ deyler de işte Mariya Zaharova bu Rusiye dış iş bakanlığın bu işte nesi Spikeri. Basınlar spikeri basınlarnen bağlı orada vazifeli birisi. O çoq bir isterik yaptı orada. Men baqam bazı rus işğalcilerine işğalcilerge yaqın olğan bizim soydaşlarımıznı da qoşmağa tırışalar. Men bugün o evelde endi biz unutqan bir Smirnov Zaur degen birisi bar edi, o da bir kendi işte begenmedigini söylemege tırıştı bugün Facebooklerde, onı da kördim. Refat ağa, şunı soracaq edim, aqiqaten de memnün degiller olar bu alınğan rezolütsiyalardan ve ilâhre, praktik neticeleri Rusiye içün ve bizim içün nasıl ola bile siziñce? Şimdi bilesiñiz, Rusiye kendisi böyle kendisi bu 2014 senesi bir qapqanğa bile gidirdi da, ayağınen bastı, ya eki ayaqlarınen bastı. Çünki baqıñız, şimdi dünyada çoq qarışıq böyle olaylar keçe ve bazı olaylarnı añlattıqları vaqıt Rusiye böyle işte Birleşmiş Milletlerniñ printsiplerine esaslana, ulusaralar ya da halqara qanunları seslendire ve de işte böyle yapılışı doğru, bu doğru. Misal içün, şimdi Azerbaycan ve Ermenistan arasında cenk oldı, savaş çıqtı ve Azerbaycan kendi topraqlarını, işğal etilgen topraqlarını azat etilmesine orada savaş savaşqa tüşti ve şimdi Rusiye, misal içün, burada diyor ki, Azerbaycannıñ buña haqqı bar, çünki o topraqlar işğal etildi ve o topraqlar bu halqara qanunlara baqtığımız vaqıt Azerbaycannıñ sıñırın içinde. Amma aynı Qırım da öyle. Bu aslında büyük ekiyüzlülik, çünki bu aqta keçenleri Putin ayttı. Çoq doğru söylediñiz, ekiyüzlülük gerçekten de. Qırıma geldikleri vaqıt, men o künleri bu Putinniñ intervyüsini baqtım da, işte Qırımnı söylediği vaqıt böyle körüne, körüne ne qadar şaşmaladığı, kendisi de bu şaşmaladığını añlay ve dey, amma dey, Qırımda işte oradaki yaşayan millet kendi qararını referendumda çıqardı, bile orada milletler yoqtır qırımtatar milletinden başqa, bile söylediği o qadar yalan olğanını, işte olar öyle referendumda qarar aldılar, biz Rusiye olaraq bu qararnı qabul ettik. Ya toqta, sen orada başta kendi askerleriñi gönderdiñ, orada sen bütün toprağı basıp aldıñ, soñ sözden böyle bir referendum ötkerdiñ, yalan referendum. Olarnıñ episini bile, amma ekiyüzlü söylediğimiz kibi, ve Rusiye şimdi bu tünevin bu komitette bu leyha qabul ettiği vaqıt becerdiği qadar yanına bu kendi tarafdarlarını birleştirmek içün çoq davrandı. Biz bilemiz ki, ekseriyetnen bu rezolütsiyalarğa qarşı çıqqan devletler, ekseriyetnen bu Rusiyeniñ satellitleri ola. Amma bu sefer, mına siziñ taqipleriñizge köre, bizni desteklegen ülkelerniñ sırasına yañıları qoşuldımı? Şimdi baqıñız, neticeler böyle. Tünevin bu rey verildiği vaqıt, seslerini kösterdikleri vaqıt, bu leyhanı 63 devlet qabul etti. 22 devlet qarşı çıqtı ve 85 devlet bitaraf ya da rusça воздержался, olar kendi seslerini köstermediler. Amma 22 de devlet aslı iştirak etmedi. Bu saylavlar, oylar keldiği vaqıt işte iştirak etmediler. Böyle mehanizmi var o Birleşmiş Milletler'de. İşte kendileri böyle çeşit türlü sebeplerden sesle pozitsiyalarını köstermege istemegen ya da saqınan devletler böyle işte ya zaldan çıqalar temsilcileri. Amma men bugün New Yorknen laf ettim, orada bizim Ukraina devletin devamlı temsilcisi Sergey Kislitsa. Kislitsa ve Sergey Kislitsa dedi, amma dedi, baq dedi, añlattığıñ vaqıt onı da söyle dedi, bazı devletlerin burada bu temsilcileri o qadar az kişilernen bağlı da ve New Yorkta gerçekten de kovid hastalığı her bir etrafını bastı da ve bazı devletlerin temsilcileri hasta sebebinden kelmege olmadılar da ve o sebepten olar iştirak etmediler. Amma bazıları söylediğim kibi mahsus o zaldan o vaqıt çıqmış edi, çıqtılar. Şimdi bu zaldan çıqqan devletlerin içinde Özbekistan var, Azerbaycan var ve Türkmenistan var. Men şimdi oları böyle qabaatlamaq iç istemem. Er bir devletiniñ kendisiniñ sebepleri var. Amma, elbette, biz ister edik, em Türkmenistan, em Azerbaycan, em Özbekistan bu Qırımğa keldiği vaqıt ve tatarlarğa keldiği vaqıt kendi pozitsiyalarını ayırdıqlarını ister edik ve bunı Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq men açıqtan söylemege isteyim. Ve kerçekten de biz buradaki büyükelçilernen bu sebepten bağlanacaq, çünki dekabrcek daa biraz vaqıtımız bar ve bu devletlerniñ büyükelçilerinen bu meseleni daa muzakere etecek. Amma siz soradıñız ki, bu 22 dane qarşı olğan devletlerniñ içinde kimler bar? Şimdi buları söyleyebiliriz. Kene de Ermenistan. Ermenistan qarşı. Añlaşıldı. Kene de Rusiye, elbet Rusiye qarşı olacaq, çünki işğal, işğalci devlet. Beyaz Rusiye, qarşı Beyaz Rusiye. Qazahstan şimdi bizi biraz raatsız etti. Qazahstan bu sefer qarşı çıqtı. Evelde de bir kere olmuştı. Qırğızstan. İşte mana bu eskideki Sovet Birliginde birligi dağılğan soñ bağımsız qazanğan devletler. Digerleri işte Angola, Burundi, Kamboçya. Evet, büyük qocaman devletler de var. Qıtay, Qıtay ve İndiya orada içinde. İran var. İran er vaqıt Rusiyege destek ete. Nikaragua. Ebet, orada Siriya da var. Asad orada olacaq. İşte 22 devlet Rusiyenen birleştiler ve Qırımdaki olğan olaylarğa dersiñ ki, yañlış bu leyha deyip, öyle kendi pozitsiyalarını kösterdiler. Em er alda, böyle tsivilizovanıy dep aytalar da, sivil dünya bizim tarafımızda olğanı aşikâr. Faqat, mına Birleşken Milletler aqqında aytacaq olsaq, ne yazıq ki, bu teşkilât böyle raatsızlıqlarnı bildirüv platformasına çevirildi. Çünki mına tecavuzcı devlet, özüniñ territoriyasında aqları bozulğan devlet, işğalcile, topraqlarnı işğal etken devlet Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasında buluna ve müim mına böyle devletlerge qarşı alına bilecek qararlarnı, yani Rusiye, baltalay bile. Mına biz Ukraina olaraq buna nasıl tesir ete bilemiz ki, çünki Birleşken Milletlerniñ endi reformalarğa muhtac olğanı aşikârdır. Şimdi baqıñız, burada bunı çoq açıqtan söylemege kerek. Elbette, Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ teşkilâtınıñ şimdi bu Ekinci dünya savaşından soñ qurulmuş quruluş ve onıñ çalışmalarında, onıñ çeşit bu normalarında çoq şimdi böyle zaiflikler toplandı demeye mümkün. Çünki siz söylegen kibi, şimdi orada Güvenlik Şurası var, Sovet Bezopasnosti, ve orada quruldığından belli Birleşmiş Milletler beş ülke, beş devlet devamlı bu Güvenlik Şurasınıñ azası, postoyannıye çlenı Soveta Bezopasnosti, ve olarnıñ içinde Rusiye de var. Elbet, añlaşıldı ki, Şimdi oradaki qararları gerçekleştirmek içün Güvenlik Şurada olğan bu devletler hepisi razı olması kerek. Bir devlet razı olmasa, qabul etilecek qarar yerine kelmey. Şimdi biz Güvenlik Şuranı qonuşuyıq ve Genel Assambleya olduğı vaqıt, o vaqıt qabul etilgen qararlar böyle işte teklif şekilinde qabul etile. Amma qararını yerine ketirmek içün Güvenlik Şurada qabul etilmesi kerek ve buña şimdi kerçekten de bizim çaremiz buña yoqtır, çünki Rusiye orada er vaqıt qarşı çıqacaq, amma oña baqmayıp başqa bir meydan dünyada yoq. Ve er bu er vaqıt olğanı kibi o Birleşmiş Milletler Teşkilâtı olsun ya da Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtı olsun, OBSE, ya da Avropa Birligi parlamenti olsun, her bir yerde Ukrainanen, Qırımnen, qırımtatar milletinen bağlı böyle adaletli qararları qabul etmesi kerek. Bugün böyle beklediğimiz böyle faydası olmasa da, amma o fayda zamanı ille kelecek. Kene de sizlere Azerbaycannı köstermege isteyim. 30 sene devamında bu Dağlı Qarabağ ve onıñ etrafındaki bölgeler işğal etildi ve orada da çeşit türlü rezolütsiyalar çoq qabul etildi, bu mesele çezilmedi. Amma Azerbaycannıñ devlet olaraq yeni bir fursatları peyda oldığı vaqıt, savaşnen bu topraqları kendisine azatlaştırmağa başladığı vaqıt, birisi buña iç bir qarşı söz söylemedi, çünki Azerbaycannıñ bu qanunlara baqtığımız vaqıt haqqı bar, çünki evelden bütün bu toplantılarda, bu rezolütsiyalarda Azerbaycannıñ toprağı olğanını kösterilmiş edi. Aynı Qırım da öyle. Men şimdi söylemege istemeyim ki, zaman kelir de Qırımnı savaşnen azat eterik. Amma zaman kelecek, bu bugünleri, keçen seneleri qabul etilgen bütün bu rezolütsiyalar, bu, bilesiñiz, böyle bir temeliniñ böyle bir ayrı-ayrı sağlam taşları kibi şimdi bile qoyula da, bu bizim temelimiz, qırımtatar temeli, Qırım temeli. Azerbaycan meselesine de qaytarmız. Mına keçenleri bu qabul etilgen qanun leyhası, yani rezolütsiya boyunca özüniñ fikirlerini sabıq Ukraina, Qırımda Ukraina prezidentiniñ temsilcisi Boris Babin bildirdi ve onıñ aytqanına köre, bu bürokratik bir vesiqa aslında teşebbüs etilgen Qırım platformasınıñ resmiyleştirilgenini tasdıqlay. Bu ne demektir, siz böyle fikirnen razısızmı? Kerçekten de, deyim de, bu şimdi baqıñız, men belki bu siziñ yayınıñızı bitirgen soñ, men sizge, eger siz bunı daa yapmamış olsañız, amma men eminim, siz bunı yapmıştırsıñız, baqmıştırsıñız, şimdi rus tilinde bu qabul etilgen leyha Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ sitesinde var. Men onıñ bir kere de adresini göndereyim de, siz belki bu ATR televizion kanalınıñ Facebookte diger saifelerde onı yerleştiriñiz de ve Arqadaşlarımız kendileri onı baqıp çıqsınlar, çünki kerçekten de mana menim şimdi qolumda 12 saifelik ve çoq maddeli böyle bir yazılı qabul etilgen bir dokument ve siz söylediñiz, kerçekten de orada bar, devletler yeni böyle bir formalarda, formulalarda ve formalarda Qırımnı azat etmesine çalışmaq içün işte böyle yeni formulaları qabul etecekler, destek etecekler deyip öyle fikirler bar. Bu Qırım platformasına böyle bir yol kösteren kibi böyle bir tüşünce desek, yalıñız degil. Yani böyle bir destek bildirile şimdi. Böyle şey. Evet, böyle, çünki daa Qırım platforması daa ötkerilmedi, bu şimdi ideya olaraq buña azır azır azırlanma kete, amma ebet, işte bu yeni bir formalarğa destek etecek ve qoşulacaq deyip böyle bir fikir. Keçenleri siz Anton Korineviç ve Emine Ceparnen Avropa temsilcileri, Avropa devletleriniñ temsilcileri ile bu bir körüşüv keçirdiñiz ve anda Tış işleri nazirliginde qayd etilgenine köre, Avropa temsilcilerinen körüşüvde de Qırım platforması meselesi köterilgen. Angi bir devletler endi kesen-kes iştirak etmege azırlar siziñce? Ya da siz bilesiñiz bu yöñelişte faaliyet yürsetkeniñiz içün? Şimdi bilesiñiz, şimdi Avropa Birliginde 27 dane ülke var. Ve bizler Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyetinde bizler her bir burada Ukrainada büyükelçiligi olğan devletlerin büyükelçilerinden körüşmege tırışıyıq ve seneler devamında biz her bir biz ayırmayıq böyle, elbet, Rusiyeniñ büyükelçilerinen körüşmedik, bazı bir-eki devletler de var, oların da büyükelçileri yoqtır. Amma böyle Avropa Birligine aza olğan devletlerin büyükelçilerinden ya da Türkiye, Kanada, Amerika Qoşma Ştatları. Digerlerin bu büyükelçilikler körüşüyik ve Qırımda olğan durumu, oradaki bütün acınıqları, yapılğan rusların tarafından cinayetleri añlatmağa areketler yapayıq. Er bir senede bu Kiyevde böyle bir toplantı bar. Avropa Birliginiñ büyükelçileri işte bir ayda bir kere bir araya keleler ve burada Kiyevde bir-birlerinen bağlı olğan, bu Avropa Birliginen bağlı olğan meselelerni muzakere eteler ve böyle toplantılarğa olar senede bir kere Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rehberlerini de davet eteler. Keçen seneleri biz Mustafanen böyle körüşüvler ötkermiştik. Bu sene bu kovid meselesinden biraz başqa biraz sıqıntılar degil de, biraz davet etilgenler azca oldı. İşte Ukrainanı Emine Ceppar, Dış iş baqanınıñ birinci muavini, Anton Korineviç, söylediğimiz kibi, Ukraina Cumhurbaşqanınıñ Qırımdaki temsilcisi ve Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ reisi. Biz orada bu körüşüvde eki saate yaqın oradaki bütün toplanğan büyükelçiler bir odada işte Qırımnı qonuştıq. Ve misal içün men kendimin çıqışuvlarımda, çıqışuvımda oradaki durumu, oradaki yapılğan basqınlar, hapiste olğan kişilerimizi, oradaki bu ekologiya meselesi, orada mahsus Rusiyeden ketirip endi yüz biñlernen yerleştirgen kendi insanları içün buları qonuştıq. Ceppar, kerçekten siz söylediğiñiz kibi, Qırım platformasını olarğa bir prezentatsiya temsil etti. Anton Korineviç de o çoq aktual meseleler köterdi ve ondan soñra, bu bizim çıqışlarımızdan soñra, büyükelçiler istediklerini bizlerden soradılar. Ve soradıqları vaqıt bazı sorularğa biz keskinden de cevaplarımızı berdik. Misal içün, bu yaptırımlar, sanktsiya meselesi, bu meni biraz, biraz men meseleden qızğınım, açuvlanam bazı yerlerde, çünki her bir taraftan sanktsiyalar qabul etildi, amma kontrol mehanizmesi yoq ve Qırımda, Qırımğa bu yeni tehnoloji ya da yeni böyle mehanizmler, aletler Rusiyeden kele, Rusiye ise Avropa ülkelerinden kele. Ve biz keliştik ki, bu büyükelçiler kendi ükümetlerine yazğan esabatlarda bu meseleni ayrıca köterecekler. Söylemege istediğim, bizim istegimiz, Avropa ülkeleri ya dünya tarafından bütün Rusiyege satılğan, yardım şeklinde berilgen tehnologiyalar ya da çeşit türlü Rusiye becermegen çeşit türlü makineler Qırımğa ayrıca Rusiyeden yollanmaz. Men %100 eminim ki, bu platforma çerçevesinde toplaşqan Ukraina devletiniñ dostları mıtlaqa çoq müim bizlerge destek sözlerini seslendirecekler ki, bu künge qadar olarnıñ desteklerini sözlerde olsa, mına, yaptırımlarda olsa, olarnıñ semereligi aqqında çoq laf etmek mümkün, amma kene de qabul eteler, olar bu şekilde destek eteler. Mına, platforma toplansa, siziñ tüşünceñizge köre, mına bu destek sözlerinden ğayrı angi bir areketlerni ve mehanizmalarnı işke kirsete bilecekler ükümetler? Şimdi burada bilesiñiz, tek destek, destek yeterli degil. Yoq, Şübesiz. er, er bir şey destekten başlana. Ekincisi, bu destek Ukrainanı ya Ukrainanıñ topraq bütünlüğini destek eten devletler Rusiyege kerekli basqınlar yapmağa azır oluşları. Bu ekinci şart. Üçüncisi ise Ukrainanen beraber azat etken Qırımnıñ kelecegini düşünmesi. Bu üçüncü şart. Çünki şimdi destek ettik de o yanı kendimiz baqmız yeterli degil. Destek ettik, Rusiyeni mecbur ettik, Rusiye azat etti Qırımnı, amma endi Qırımnıñ kelecegi nasıl? Ne, ne yapılacaq Qırımda da ve Allah köstermesin, kelecekte böyle qapqanlara daa bir kere de düşmesin. O vaqıt qırımtatar milletiniñ kelecegi, Qırımtatar milletiniñ statusı, oradaki cumhuriyetniñ printsipleri ve biz bütün bu meseleleri yaqında Dışış Bakanlığında körüşkenimiz vaqıt bularnı ayrıca böyle bir qonuşmuştıq. Biz añlaymız ki, mına bu ülkelerniñ Rusiyege qarşı yaptırımları daa da quvetleştirilmesi içün olar Rusiyeniñ sadece Ukraina içün degil de, bütün dünya içün telüke olğanını añlamalı. Nasıl etip özümizniñ ittifaqdaşlarımıznen laf etmelimiz ki, meramımıznı añlatmalımız ki, olar bunı añlasın ve yaptırımlar küçleştirilsin? İşte bu hepsinden zor. Onıñ içün bazı arqadaşlar böyle qonuştıqları vaqıt ya da Feysbukta diger yerde de yazdıqları vaqıt böyle bir qolay körüne de, amma her bir, deyim de, her bir devletiniñ kendisiniñ çoq problemaları ola ve her bir devlet ne qadar diger qomşularını destek etse de, amma birinciden kendisini düşüne. Bu hayat öyle kele. Misal içün, kene de bu tünevin olğan toplantıya keleyik ve misal içün bizim qardeş milletimizin devleti, Azerbaycan devletiniñ temsilcileri bu rey verildiği vaqıt, ses verildiği vaqıt bu salondan çıqtı. Neden çıqtı? Çünki seslerini Ukrainağa destek etilmesine çekindiler, saqındılar. Neden saqındılar? Çünki Rusiyeden bazı qorquları bar. Amma biz onı çoq yahşı añlayıq. Ya amma Azerbaycan bu künleri kendi topraqlarını azat etmesi içün bu Birleşmiş Milletlerniñ printsipine dayana, esaslana, dayanmağa tırışa. O sebepten neden Ukrainağa da rat-rat sesini vermesin? Baqıñız, men de şimdi qolay qonuştım, amma Azerbaycannıñ temsilcisi burada olsa edi, kendi bazı saqındıqlarını añlata bilir edi. O sebepten aynı Avropa ülkeleri de öyle. Avropa ülkeleri ne qadar Ukrainaya destek etmege düşünseler de, amma bazıları birinciden Rusiyenen kendi aralarını bozmamağa düşüneler. Böyle devletlerin içinde şimdi birinci sıraya Frans devleti çıqtı. Frans devleti çoq böyle ayrılıqlar yapa bu bizim çalışmalarımızda da ve Putin böyle ayrılıqlar olduğı vaqıt bularnı çoq qullanmağa tırışa. Şunı da soramağa ister edim, bu platforma çerçivesinde keçenleri bizim studiyamızda Rustam bey Umerov bulundı, Golos firqasından millet vekilimiz, ve biz bu platforma meselesini muzakere ettik ve o da bir teşebbüs aqqında bizge aytıp berdi, bu Ukraina parlamentosında firqalar ara Qırım boyunca bir platformanıñ tizilüvi. Bu teşebbüske nasıl baqasız? Çoq yahşı baqam, çünki bu bizim beraberlikte Qırımtatar Milliy Meclisinde Rustem beyniñ iştiraginen Mustafa ağamızın, Ahtem Çiygoz, digerlerin, bütün bu bütün meclis azaları, burada hepimiz, biz aslı bu toplantıya qatlamayıq, sağ olsunlar hepisi burada meclis azaları ve menim çıqışuvım olsun, Mustafa ağanıñ çıqışuvı olsun, diger arqadaşlarnıñ çıqışuvları, nasıl fikirleri biz seslendirdik ve bu fikirleri nasıl yerine ketirmek içün. O sebepten, misal içün, bu bizim birinci printsipimiz, Qırım içün ve qırımtatar içün qırımtatarlarsız birisi qonuşmasın. Qırımnı qonuşan, Qırım qonuşqan yerinde qırımtatar temsilcisi olması şart. Bu bizim birinci printsipimiz. Qırım içün qırımtatarlarsız birisi qonuşmasın. Ekinci printsipimiz bu, bütün çalışmalarımızda bizim temsil etken arqadaşlarımız çalışmalı. Ekspertler basamaqta, körüşüvlerde, bu sammit ötkerildiği vaqıt baqarıq bular nasıl beceririk devletnen beraber, çünki burada tek bizge bağlı degil, burada hakimiyetke de çoq bağlı. Şimdi siz soradığıñız sual, elbette, Ukraina parlamentosı tarafından bu Qırım platformasına ve aslı Qırımnı azat etmesine yapılacaq taraflardan parlamentonıñ eñ büyük rolü desem, yanlış olmaz. Çünki burada kerekli qanunları qabul etmege kerek. Cumhurbaşqan tarafından eger kendi vazifesini yerine ketirmek içün bazı qararlarğa parlamentonıñ razılığı kerek. Çünki añlaşmalar ola bilir, ratifikatsiya kerek ya da askerliknen bağlı bazı şeyler ola bilir. Burada bu qararları parlament alacaq ve. Biz dedik ki, bu toplantımızda bizim milletvekillerimiz Mustafa Ğapız, Rustem Umerov, Ahtem Çiygoz bu Ukraina parlamentosında Qırım platforma degen böyle bir birleşme, birleşme qurmağa inisiativ bildirdiler ve çalışmalarnı başladılar ve bu birleşme mıtlaq qurulacaq. Men çoq ister edim ki, bizim arqadaşlarımız orada bu birleşmede rehberlik yapsınlar ve bu rehberlik Ukraina parlamentosında Qırım duyğusını, Qırım meselesini, aslı Qırım qoqusını o binadan aslı bir yere çıqarmasın da, er vaqıt orada çoq, tek çoq ziyadeleşsin ve Qırım aslı olmayınca Ukraina parlamenti bu meseleni aslı uzaqlaş, bu meseleden uzaqlaş. Mında bu meseleni biraz noqtalamağa ister edim, vatandaşlarımıznıñ aqılını qarıştırmamaq içün. Yani Ukraina Tış işleri nazirliginiñ teşebbüsinde bulunğan Qırım platforması ve parlamentte teşebbüste bulunğan bu Qırım platforması eki ayrı leyha, doğrumı, ya da bir-birinen bağlı? Yoq, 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 yoq. Şimdi baqıñız, Ukraina parlamentosında bütün bu çoq fraktsiyalar bar, gruplar bar. Ayrı düşünen milletvekilleri bar. Oları böyle bir, olarnıñ fikirlerini yaqınlaştırmaq içün, bir muzakere etildiği vaqıt bir fikirge biraz qolayca ketirmek içün orada bir türlü struktur kerek. Bu struktur işte bu Ukraina milletvekillerin bir yeni qurulğan birleşme. Orada çoq birleşmeler bar. Şimdi bu Qırım birleşmesi. Amma bu Qırım birleşmesiniñ ismini Qırım platforması olsun dedim. Bu milletvekillerin vazifeleri, bütün yapacaqları işte bu devlet tarafından bütün bu başlanğan ve meydana ketiren Qırım platformasına milletvekiller tarafından yardımcı olmaq. Bu mesele. Şimdi daa 2021 senesi ötkerilecek bu Qırım sammiti 19 mayıs künü, men yañlışmasam, 19 mayıs künü ötkerilmesi planlaştırıla bu Qırım sammiti ve anda mına keçenleri bizim yanımızğa Nelli Yakovleva qoşulğan edi, bu işğal etilgen topraqlar komiteti reisiniñ muavini ve onıñ aytqanına köre, Qırım strategiyası bu sammitte taqdim etilecek eken. Siz bu malümatnı tasdıqlaysıñızmı ve Milliy Meclis bu strategiyağa dail olamı, yani onıñ işlep çıqarılmasında? Bu mesele etrafında çoq daa böyle açıqlamağan şeyler barlar, kerçekten de. Şimdi biz de onı dedik, eger biz çoq ister edik ki, mayısta bu Sammit, sammit demek, devletlerniñ başlıqları toplanacaq, prezidentler ya da hükümetlerniñ başlıqları, eger prezidentler kelmey olmasalar. O sebepten o toplantı dedik ki, Alla közü vermesin de, bile boş keçmesin. Orada tek böyle bir beyanat qabul etmesi degil de, orada praktik olaraq adımları ilân etilmesi ya da, bilmeyim, başqa bir türlü bildirmesi. Ve bu adımlar dediğimiz vaqıt kerçekten de strategiyaya hepimiz keldik. Ukraina tarafından o eger burada başqa devletlerin başlıqları toplandığı vaqıt, elbette Kiyev ya da Ukraina Cumhurbaşqanı söyleycek ki, bizler ne yaptıq, bizler neyi azırladıq ve bizler ne teklif eteyik. Ve oların içinde bu strategiya, qabul etilmiş strategiya o vaqıt bu körüşüvde teslim etişi kerek deyip, biz de bu kendimizin pozitsiyamızı böyle açıqladıq. Amma bu strategiyanı işte bu Ukraina Güvenlik Şurası azırlayışı kerek. Bizlerin, bizim Meclis olaraq olarnen böyle sistemalı çalışmamız daa başlanmadı. Amma inşallah yaqın zamanda bu çalışmalar başlanacaq kibi maña körüne, ne olsa da körüşüvler ötkerecek yaqında. Bunen beraber, bugün daa peyda olğan böyle haberler sırasında şunı qayd etmege ister edim, Amerika Kongress temsilcileri palatası Rusiyeni G-seven teşkilâtına ve körüşüvlerine dail etmemek içün böyle qanun leyhasını qabul etken. Faqat bundan evel de zaten Rusiye Qırımnı işğal etken soñra bu platformağa onı davet etmeyler. Trampnı saymayım, Tramp bir qaç kere Rusiyeni davet etmek kerek dep aytqan edi. Şimdi bu qanun leyhası endi bunı tasdıqladımı, noqtaladımı, yani bu añlamına kele? Şimdi baqıñız, bunı hatırlatayıq da bir-birimize. Şimdi bu dünyada çeşit türlü qurulışlar bar. Ve devletler işte bütün ögündeki olğan meseleleri beraberlikte çezmek içün işte çeşit türlü böyle şartlarnen bağlı ya da printsiplernen bağlı kendi aralarında işbirlik quralar. Ve bu Gruppa 7 degenimiz o dünyada ekonomik tarafından em zengin, em quvetli olğan devletler. 7 dane böyle devlet bar. Ve bular kendi aralarında toplanıp dünyanıñ ögündeki olğan böyle çoq işte bu soruları muzakere eteler. Çezmege olsalar çezmeye başlaylar ya da kendileriniñ pozitsiyalarını birleştireler. Ve siz söylediğiniz gibi evelden bu toplantıya Rusiyeni de davet ete ediler. Rusiye ekonomik taraftan küçlü degil. Rusiye o qadar ekonomik taraftan zayıf ki, amma işte bu nükleer silahı olğan sebebinden, raketleri olğan sebebinden işte böyle davet etip bazı meseleleri Rusiyeniñ de muzakere ete ediler. Amma 2014'ten soñra Rusiyeni bu toplaşuvlardan böyle çıqardılar. Çıqardılar ve çetke bıraqtılar. Putin bundan çoq böyle şok olmuştı ve bu gruppağa qaytmağa ister. Çünki çoq problemalarını olar bu 7 ekonomik taraftan zengin olğan devletlerinden beraber çezebilir ediler. Olarnıñ paralarından kredi alabilir ediler ve çoq kendi ağırlıqlarını çeze bile ediler bularnen beraber. Şimdi orada Putin ya Rusiye yoq. Ve orağa qaytmaq içün Putin çoq çeşit türlü adımlar yaptılar. Biz çoqsını böyle bilmeyiktir. Amma ne olsa da şimdi soñunacek yol o 7 gruppa 7'ge girmesine Rusiyege qapılar hepisi qapatıldı. Çünki şimdi siz söylediğiniz gibi Amerika temsilciler meclisi, Amerikanıñ temsilciler meclisi, Palata представителей, olar bu qanunı qabul ettiler. Maña köre Senat da bunı qabul etecek ve Amerika tarafından er vaqıt Rusiye orağa girmesine qarşılıq olacaq. Ne vaqıt Rusiye Ukrainanıñ topraqlarından çıqsa askerlerinen, azat etilmiş Qırımdan gitse, o vaqıt Rusiyeyi davet etebilirdir deyip bu qanunda öyle kösterilmiş. Mına bu qanunnıñ qabul etilmesi, Amerikadaki seçimler, Trampnıñ ketmesi, Jozef Baydenniñ kelmesi, siz yuqarıda aytıp keçken Dağlıq Qarabağda 100 bergen adiseler, şimdi Aqrusiyedeki devamlı bu protesto aktsiyaları ve ilâhre. Mına dünyada böyle büyük global deñişmeler 100 bergenini, yañı regional oyuncılarnıñ peyda olğanı ve Rusiyeniñ zayıflaşqanını is etesiñizmi? Olabilir çünki şimdi bilesiñiz, siyasette bazı şeyleri düşünürsün, amma soñ aynı ters olıp çıqa. Amma çoq şeyler prognozğa işte ola. Böyle düşünce soñ yerine kele. Şimdi Biden seçim etildi da soñki resmiy de qarar alınmadı. Amma resmiy etildiğinden endi birisiniñ şübesi yoqtır. Ve Biden'in evelde Rusiyege köstergen pozitsiyası Moskova içün böyle hoşuna degil. Moskova içün qorqular çoqlaştı. Çünki Biden'in bu Rusiyeniñ agressiv siyasetine açıqtan qarşılığı evelden de bar edi. Ve şimdi Cumhurbaşqan olğan soñ, prezident vazifesine girgen soñ Rusiyeni işte böyle bir standartlarğa gidirmek içün bu halqara printsiplerine, sıñırlarına qaytmasına içün Biden tarafından yeterli olmasa da, amma ziyadece Trump'a baqtığımız vaqıt adımlar yapılabilir deyip biz buña ümüt edeyik. Dağlıq Qarabağ meselesini bir qaç kere aytıp keçtiñiz. Bu meselede de bir qaç sualim peyda oldı. Mına bazı siyasetçilerniñ, ekspertlerniñ fikirleri çoq farqlana. Siziñ pozitsiyañız men içün meraqlı. Çünki bazıları ayta ki, Rusiyeniñ Azerbaycan territoriyasına kirsetken bu ordusı, demek, Barıştırıcılar, tilim çevirilmey Rusiyeniñ arbiylerini barıştırıcılar demege, amma yahşı, öyle dep aytalar bu, demek, vesiqada. Bu, aksine, Rusiyeniñ küçleştirilgenini ve anda, işte, özüniñ Kavkazda daa bir devlette ordularınıñ olmasını dep aytalar. Digerleri ise, yoq, bu bir şey degil, çünki anda stabiliziruyuşiy faktor Türkiye bar ve aksine Türkiye quvetleştirildi dep bildireler. Siziñ pozitsiyañız neden ibaret? Şimdi çeşit türlü burada fikirler olabilir. Men şimdi her bir fikirin kendisiniñ haqqı vardır demege ister edim, amma burada Rusiye quvetleşti demege men bunı doğru saymam, çünki Rusiye quvetni saqlamış gibi olsa edi, o vaqıt bu savaş başlandığı birinci künü, 27 sentâbr edi alle, o vaqıt bir şeyler söyler edi, toqtañız der edi, ve Azerbaycan toqtar edi. Rusiye şimdi eveldeki kibi o qadar küçü yoqtır ve Azerbaycannıñ yapqanına açıqtan bile qarşı çıqmağa becermedi. İsteseler de bile becermediler. Ve amma o qadar da biz de istediğimiz qadar o qadar zayıfleşmedi ve kerçekten de soñki bu Azerbaycan kendi topraqlarını azat etilmesine soñki künlerge keldiği vaqıt Rusiye bu qap, qapatı, qapıtılacaq, qapatılacaq qapı, qapınıñ arasına kendi ayağını oraya e, bile gidirdi da ve yetiştirdi buña. Çünki bu Qarabağ qapısı soñunacek qapatılmadı, çünki orada çizmalı e, Rusiye askeriniñ ayağı buña keder ete. Men siznen razıyım, rus askerlerine barışıcı demege aslı birisiniñ bile aqılı bunı kötermez. Olar qavğacılar. Orada rusların askerleri oraya şimdi yerleşkeniniñ sebebi, ne söyleseler, ne deseler de, ne isteseler de söylesinler, amma olar orada em Bakuyu, em Yerevanı böyle istedikleri kibi böyle oynatmaq içün oraya keldiler. Amma burada endi zaman zaman degil de, çoq şartlar deñişti, zaman da deñişti. Burada endi qocaman Azerbaycan Azerbaycannıñ askeri bar ve askerlerini olar bu soñki senelerde çoq quvetleştirdiler. Burada Azerbaycannıñ yanında Türkiye bar ve Rusiye şimdi ne qadar orada kendi pis oyunlarını yerine ketirmek istese de, amma qorqa-qorqa er bir tarafa baqmağa mecbur. Biz añlaymız ki, Azerbaycannıñ ğalebesinde büyük rolni oynağan devletlerden biri, elbette ki, bu Türkiye Cumhuriyeti oldı. Türkiye Cumhuriyetiniñ Erdogannıñ destegi, Azerbaycan territoriyasında F on altılarnıñ bulunması ve ilâhre. Nasıl tüşünesiz, yuqarıda biz aytıp keçken Özbekistan, Kazahstan, Kırgızstan, bu türkiy devletlerniñ uyanışına Türkiyeniñ şimdi müim oyuncı olğanı, yani ola bilemi bu türkiy devletlerniñ uyanuvı şimdi Türkiyeniñ küçleşmesinen? Şimdi baqıñız, bu, men ebet, burada tereze yoqtır bile, hepisiniñ issesini bile terezeye qoyıp da ölçemege, kimin davrandıqları ziyade oldı, olmadı, amma birinciden bu kendi topraqlarını azat etkenlerine men birinciden Azerbaycan milletine, milletiniñ rolüni söyler edim, çünki kerçekten de 30 senede yandılar, yürekleri, men qaç kere Azerbaycanlara barmış edim ve men o qaçaqlarnen de eki ziyaretimde körüşmüş edim, bu Qarabağdan Baku etrafındaki yerleşken qaçaqlardan o qadar acınıqlı durumlar edi, tap 200 senelerin başında edi, İvan Plüşnen beraber oralara varmıştıq. Ve şimdi kerçekten de bu nasıl olsa da işte kendi topraqlarını qaytardıqları sebepçiler birinciden em Azerbaycan milleti, Azerbaycan askerleri, elbette devlet olaraq. Amma siz doğru söylediñiz, bu böyle adımlar, çoq kerçek adımlar yapıldığı vaqıt, em bu adaletli adımlar, adaletli adımlar, bu çoq önemli. Adaletsiz adımlar yaptığı vaqıt seniñ yanıñda birisi olmaz. Amma adaletnen bağlı, adaleti ketirdiğiñ vaqıt seniñ yanıñda yaqın dostlarıñ ola bilir. Ve burada Türkiye devleti kerçekten de böyle moralite, moral tarafından çoq yardımcı oldı. Orada türk askerleri olmadı. Amma destek etkeninden elbette çoq her bir etraf kördi ki, adaletin adalet yaqın dostları birleştire. Şimdi Özbekistan ya diger o türk milletlerin devletlerini söylediñiz. Burada bilesiñiz, er bir devlet bir-birine bu yapqan davrandığına o qadar yaqın olmaz. Söyleyip, söylemiştim başından, devletler kendilerin problemalarına köre kendilerin işte pozitsiyalarını baqalar. Yorğana köre ayaqlarını uzatalar. Böyle söylesem de daa çoq belki añlaşılır. Ve misal içün Qırğızistan olsun, Qazahstan olsun, olarnıñ destegi varıp da oraya Bakuya yaqınlaştıqlarından degil de, Rusiyege yaqınlaşmasalar, ondan destek ola. Bilesiñiz, Rusiye şimdi ODBK degen böyle bir qurulış yaptı ve orada bir-birlerine asker askerlik yardımları yapmasına añlaşmaları var. Misal içün şimdi bir bu ODKB azası olğan devletke birisi savaşnen kelse, digerleri bu devletke yardım etişleri kerek. Amma biz bileyik ki, Qırğızistan olsun, Özbekistan çıqtı alem ODBKden, şimdi o qadar hatırlamayım, amma Qırğızistan, Qazahstan ODBK azası. Amma yarın öbür kün eger oraya askerlerni göndermege kerek olsa edi Azerbaycanğa qarşı, olar iç kendi askerlerini göndermez ediler. Bu da destek demek. Yani bu sefer Rusiye kösterdi ki, özüniñ bu sözde ittifaqdaşlarına o asılında iç bir güvenilir bir partnör degildir ve özüniñ, elbette ki, menfaatı olmasa, olarnı da sata bile. Şimdi bu olaylar bilesiñiz ne kösterdi? Bu Rusiyeniñ çoq ofurtqanları boş çıqtı. ODKB dedi, boş çıqtı. Bilmeyim, burada bizim sözümiz Kavkazda söylediğimiz her bir bu sözden çıqmaz dedi, amma olmadı. Şimdi Rusiye işte kerçekten de biz şimdi Rusiye zayıfleştiğiniñ bazı böyle bir noqtalarını körüyik. Amma deyim de, bunı devam etmege kerek de ve o sebepten kene de bu Birleşmiş Milletler tarafından üçünci komitetteki qabul etken leyhanı kene de hatırlayıq. İşte böyle basqınlar, sözden böyle basqınlar şimdi faydalı, çünki sözden basqınlar olsa, ille yarın öbür kün praktik basqınların da zamanı kele. O sebepten bizim şimdi bu Batı ülkelerin tarafından Rusiyege ekonomik basqını çoq önemli. Rusiyeni çoq çoqtürmek kerek. Ne qadar çoq çökse, o qadar Rusiye soñ bu dialog sözni çoq seveler de olar Moskovada, amma dialog dedikleri vaqıt olar bu manaya ketirirler. Men söyleyim de, siz diñleñ. Amma ne qadar zayıfleşse Rusiye, o qadar digerlerini diñlemege de mecbur ola. Şimdi bu diñlemege endi yavaş-yavaş zamanı kelgen kibi körüne ve bazı yerlerde Rusiye istediğinden degil, quvanıp degil, sevip degil, mecburden diñlemege başlay. Mana Rusiye, Azerbaycan dedi ki, türk askerleri de girsin Azerbaycannıñ toprağında, mecbur oldı Putin, Putin razı olmasın. Dağlı Qarabağdan soñ Qırım. Ne dersiz? Şimdi Dağlı Qarabağ ve oradaki şartlar Qırıma baqtığımız vaqıt çoq farqlı. Dağlı Qarabağnıñ çoq topraqları insansız qalmış ediler soñki senelerde. Ve oralarda o sebepten Azerbaycan tek böyle sözden degil de, praktik olaraq savaş adımlarını da yapmağa çaresini bulundı. Men hiç istemez edim ki, Qırımnı savaşnen azat etilmesine, çünki orada her bir kilometrde insanlarımız yaşaylar. İnsanlar yaşay. Ve böyle savaşnen orası azat etilmez deyim. Amma savaşnen azat etilmeycek olsa, o vaqıt diger yönelişlerde bizge becerdigimiz qadar Rusiyeni bu ucumğa bıraqmağa kerek ve buña hepimiz şimdi areketleri alıp barayıq. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis Siz de sağ reisimiz Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ yayınını ise Zaman informatsion programması devam ete. Bizle oluñız. Körüşkence.